Karita gundaway gagayem kaya nakabsat ket adati nga mismo dito ya Sitio Kabkabot iti barangay Kapuriktan iti Iliti Solsona Ilocos Norte. Dito ipagtaktak deran tayo iti karita gundaway mga ka JCQ ket isu iti nakapasamakan ti may pagarup anang rugyan ti madi nagkikinawatan dagiti agkakabagyan gapu ti panagbibideo okeda mga ka JCQ rason nga adda ti napasamak apam magkung. inti boyaan dito nga damag iti Iliti Solsona Ilocos Norte mga kaibigan. Madama pala nga agpalpalayang dagiti biktima ti pamagkong no sa dinno dagiti biktima ket daruwal agno i Felix agtawen 34 na asawaan ken maysa a driver ken Mark Neil Balmes i Bautista agtawen 27 awan na nasawa edinto ati suspect ket ni Romel agno i Balisakan agtawen 52 na asawaan ken maysa a Manalon. Dagiti biktima ken suspect ket agpapada dagitoy a residente iti barangay Kapuriktan, Solsona, Ilocos Norte. Basar iti investigasyon ti pulisya iti Solsona muna ang nagsasango dagiti biktima ken suspect ang naginom ti arak editi nagsinungbat ti suspect ken ti agnagan Roal Agno. Kalpasan na ket nagawit ti suspect ken idi nagsubli iti Agno compound ket addamatan igam na a kutsilyo ket ditoy ang maipagrup a binagkong namatan ni Roal Agno ang nakatamaan ti maysa aramay na kalpasan na ket naganawa ni Balmes ngem naiwat ti ima na babaen ti kutsilyo nga igem ni Agno. Malem oras nga tayo iti 6:30 naka-receive kami ti maysa nga report nga may bagbaga dahil tinapasamak nga stabbing incident iti Sitio Kabkabot iti barangay Kapuriktan, Solsona, Ilocos Norte, Sir Joey. Ket sigun ti investigasyon iniwayat tayo namuan tayo nga digitoy biktima ket da Romel Roal Agno ken ni iti kaanakan nga ni Mark Neil Balmes. Idinto nga dito may suspect ket nabigbig nga ni Romel Agno. Kakabagyan damit layang amin digito Sir Joey. Ano itin kay panag-imbestigar ano ti kaslang ramot na dito sir nga nagbalin nga problema dagito agkakabagyan. Ti rumor nga rason na Sir Joey ket umuna naggiinom da ngamin dito oras ti alauna ti malem sakbay nga napasamak. Naggiinom da then allegedly dito panggep ti video okay ti namunga nayan dito panagririri da Sir Joey dito grupo ti biktima ket allegedly madamadan siya nga agsapsapol ti kantaan da gam da dito sungbok ket edin da adda bigla nga ng bato dito sungbok katengel da ket timot atapon da dito suspect isong imbaot daking kuana dito tengel da nga sungbok dita nga nagpungtot met dito suspecten nagawid idi agsublin adda armas nan nga kutsilyo Sir Joey. Ditoy nga inistorya ti asawa ti maysa karigiti biktima tinagbalin a pasamak ngem ditoy amadi na kinayat tinagparang ti kamera. Nagtitipon ka nga agkakabsat ket hanggang maiwasan di aginom da bayaw ko ay ni kabagis ko ken ni asawa ket gaputa imaymut imasudeg tay kasinsin ko ken tay uncle ko nagsasangod ang upat sir ket di kwan sir agiin nangaw da sir detoy RG sir te kasinsin ko naman na inporwak di jay sungbuk ko ni uncle ko ngem hanga na ala angaw na lang sir ta aga angaw na nga ron di kwan sir nakadot sa usa una mo detoy uncle ko ti agin inala detoy RG ken suspect sir jay nagpagko tapos kwa sir bagbagaan damot ni tay kasinsin ko sir ni RG Tomas nga agsorry ken uncle ko no hanna kahit DJ angaw na nagsursori mo sir maya muton idi kwan sir inyawin nila kay ko sir tay may sanga na bagkong napanintulod di balay da na itulod na mga nasaya at sir nagsubli manin sir adot impakita na nga kwarta na sir napan man intulnog day asawa kon sir Ngem nabartek dadagita nga gundawayan ben sir nakainom da tapos napan man intulnog ni lakay kon sir nagsublimanon iso DJ adakam ito'y sango ngam ti istorya dito kasinsin ko sir DJ kainala na ni RG Tomas
Idi nagsublin sir, ada kanumot igum na nga kutsilyon sir, di pagas te pagparpartinan sa ti baboy Alo po when. na te natarid. Ket inuksot na kanu nga min sir, kadi di agina, di asawa di RG Tomas. Ket adi di te ubing na nga batit ken ni bakit na iso nga napanmot deti RG Tomas. Tapos nakita mo't da manong ko ken ni te nila kay ko sir nga inkuan na ti kutsilyo digij ni Mang RG ken ni bakit na sa di ubing na kinamat digij dua sir ta ala endang RG kutsilyo. Mismo nga naimatangan niyo dagitoy ma'am. Hangko nakita ti panakabagkong ni manong ko sir. Ngem kada ita nga gundawi ada kay nga lugar ma'am. When sir ata duwa kam nga rod ken ni father ko ti nang kamkamat kanya da sir nga nangan anawa. Ganawa kayo. When sir Kalpasan na dayta ma'am anat napasama ka ma'am. idi kwan sir ni manong ko sir nakita na ni uncle ko te suspect sir nga nakaigum ti kutsilyo mapan na nga rod alaan di kutsilyo sir ta agsubli-subli nga min isuna ngumhang kung nakita di pan nakabagkong ni manong ko sir idi mapan nakijay nang bagkungan dan sir nakitak nila kay ko sir nga alaan na ko nga DJ kutsilyo sir ngum ikajemot ni uncle ko DJ kutsilyon detit iman nila kay kuti na sarapan na So sir DJ na ala kikit na ma'am. when sir agbibitin di kikitnan So na agpaypiso na ipong sayo ma'am. naadamot lang solusyon na sir ata nasigod ada kanumot larik na ako na di doktor Okay. na opera itay sir Tapos di may isa ma'am. ni manong ko sir ket nakita klata nga nagkasiji imanan ken ada dukit nan sir ada nabagkungan Naunag di naunog sir na natukol yi talong nga tulang na sa naagaw ni father ko di kutsilyon sir kadi di suspect kun iso di ginuyod namot ni uncle ko ni uncle gapiton nga di kutsilyon iso nga ada donor ni uncle ko itoy tagi noyod nga rod ni father ko ta Mismo ang kakabagyan kay talaga ma'am. when sir May isa nga pamilya dito. when sir kasi agnumot lang sir Amamat dagitay kaslang napaspasamak idi nga dito ket naimol. sir. Gapo lang ti songbok talaga. DJ angaw lang sir ngum sa baling nga minti galad ni uncle ko no makainom sir at damanong ko sir kat handamot nga agap apat makontrol damot ti bagida naganawa dalang dagi dua sir. Depensa ti suspect amay pagarup nga imporwak dagiti biktima ti songbok ti ayan na aday ti matan ti rason nagpungtutan na ken kalpasan na ket napanangala ti kutsilyo ti pagtainganda ket ditoy nan nga inaramid ti pamagkong dumawdawat ti pamakawan ti suspect kari iti biktima takunana ket pagsasaritaan dalata kuman tinagbalin pasamak. Ay siya kasi nakapasama mi siya ada bibidyo kami sa kat na pandin tupak te sumbok kayak dito rupak sa maluksaw mo sir ta na nasakit mo pubuta kasi muti naman sa kanya armaran pa iti pang uri sa sumal ta jet pinangkuan sa kanya ko gaputa yung awang gawe ko na paano mo di balayin siya hindi nagawid ka na pang kanangalan ni kutsilyo siya pagpakawanak ko ma sir ta pagsasarita ko na saya siya kung ano siya mong kaya siya. At ito pesak siya 2,000 nga 2,200 200,000 sir pinasak ka na siya. Mabaling ko mga pagsasarita ko mga tapos siya. Pinagdig siya siyang kataran siyang kapoya. Magsasiyang ito yung pagkakupin. Para TJCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.